Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning December shata 10 ya, Kala ta, shata si 1 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Ginra makawp, Shingnan Hpyen Hpung, GMH majat wungkat yu hpawng lamang hpe Sinna Dingda Ginwang Ginjaw, masat masat taba, Hpalap Hku, Hpyen It Dabang kaw, December shata 10 ya jahpawt jaw hkying 8 AM aten galaw ai lam na chye lu ai. Mungdan ngwi pyaw simsa nna, rawt jat galu kaba ai mungdan, sut su nga mu, nga mai ai mungdan byin tai wa lu na matu gaw, gumshem hpyen asak n galu hkra, asak n hkrung lu hkra, mung shawa magam gun yawng shang lawm nna, jawm gasat shamyit ra ai. Gumshem, Myen hpyen wa matut nna asak naw galu nga yang, anhte amyu sha ni yawng, mayam prat kaw nna n lawt lu ai sha, tai hpyen a zingri zingrat rai rip ai lam ni hpe naw hkrum sha ra na re. Dai majaw anhte amyu sha yawng ta gindun let, myit hkrum mang rum ai hte n-gun atsam dat nna gumshem hpyen hpe gasat shamyit sa wa ga nga nna, Sinna Dingda Ginwang Ginjaw up hkang du, du kaba Nbrang Awng Htun kaw nna, majat wungkat yu hpawng shatsam mungga shaga ai re. Ginra makawp Shingnan Hpyen Hpung, GMH majat wungkat hta, Sinna Dingda Ginwang Ginjaw kata nga ai Ginwang Daw hte, ninghtawn shagu na magam gun 100 jan shang lawm ai hte, shata 2 jan hpyen hte seng ai hpaji ni hpe majat jaw sharin ya ai re lam shi sawk Zaw Lat shiga jaw da ai. Myen hpyen gumshem dap kawn Hpakan ginra kata December praw 6 ya shani kaw nna, hpyen kasu hkawm ai lam hte sawk jep ai lam ni laja lana galaw nga ai lam, ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn, mung shawa lai wa lai sa law ai shara, Pantin mahkrai, Mawan lam mazut, Bali mahkrai, Hpakan palik dap shawng hkan mung shawa ni hpe shagip shageng laja lana sawk jep ai lam gaw, ra lata poi a majaw re lam sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn Hpakan ginwang kata shani aten hta gaw lai wa lai sa mung shawa ni hpe sawk jep ai lam, shana aten hta gaw Hpakan tamma kawng kaw na laknak kaba gap bang ai lam ni hpe galaw nga ai re hte, December shata 10 ya shani, Myen mungdan ting atan tik tabik galaw ai hta, Hpakan ginra kata hte Seng Tawng ginra ni hkan mung hkawm sa hkawm wa ai lam ni n galaw ai, gat seng ni hpe pat da ai lam, dum nta kata sha nga nga ai lam, ginra masha ni shana wa ai hpe shi sawk Urup Rang tang madun da ai. Min Aung Hlaing woi awn ai Myen hpyen gumshem dap galaw na tara n shang ra lata poi hpe ninghkap n ra sharawng ai lam, Silent Strike n-gun madun ninghkap madun lam hpe December shata 10 ya shani hta Myen mungdan ting na shara law malawng hta galaw ai re hpe chye lu ai. Dai ni na mungkan shinggyim ahkaw ahkang masat nhtoi shani hta Myen hpyen gumshem dap up hkang masa hpe n ra sharawng ai Myen mung ting na mung mare masha ni gaw shani hkying 10 kaw na shana maga hkying 3 aten du hkra, kadai mung shinggan de n pru hkawm ai sha Silent Strike n-gun madun ai hku nna shang lawm ai re hpe mung chye lu ai. Silent Strike n-gun madun lamang hta, Jinghpaw mung shara law law hta galaw ai sha n-ga, Lawu Myen mungga shara law malawng kaw mung galaw nga ai re. Myen hpyen gumshem dap kawn mung, Silent Strike ninghkap n-gun madun lamang kaw shang lawm ai ni hpe ahkyak la na lam tsun jahkrit sha ai sha n-ga, Min Aung Hlaing woi awn ai Myen hpyen gumshem dap galaw na tara n shang ra lata poi hpe ninghkap ai ngu ai ga baw hte, mung mare masha marai 100 jan hpe mung Myen hpyen gumshem dap wa tara jawat da hkrum ai lam mung nga ai re hpe matut sawk sagawn chye lu ai. Laiza Muklum kata hpaw tawn ai KSCU Takkasu jawng kaw htoi jan da hte jawng komiti ni kawn woi awn nna, December shata 10 ya jahpawt hkying 10 aten jawng ma ni hpe mungkan shinggyim ahkaw ahkang hte seng nna hkaw tsun hpawng galaw ai lam chye lu ai. Ndai zawn, woi galaw ai lam gaw amyu shayi ni hpe hkum shan mazut rai rip ai hte seng nna sep kawp n galaw lu na hte, hkum shan mazut rai rip ai lam sha n rai, kaga adup abyen zingri zingrat ai lam ni hpe koi gam wa lu na matu hte, Myen hpyen gumshem dap kawn anhte a mare buga ginra shara ni de nbungli bawm wa jahkrat gasat ai lam, mara kata mung shawa ni hpe zingri san nat ai lam ni hpe hkrum sha nga ai majaw, ya na zawn yaw shada let, woi galaw ai re lam, Htoi Jan Ta Wuhpung na Sara Sut Htoi Seng Awng ya na zawn tsun ai. သားကို လုပ်ဆောင်ရခြင်းရဲ့ ရည်ရွယ်ချက်ကတော့ ဒီနေ့ ဒီဇင်ဘာလ 10 ရက်နေ့က အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာ လူ့အခွင့်အရေးနေ့ ဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ ဒီဇင်ဘာ 28 ရက်နေ့မှာဆိုရင်တော့ စစ်ကောင်စီကနေပြီးမှ ရွေးကောက်ပွဲကို ပြုလုပ်ဖို့ရန်အတွက် လုပ်ဆောင်နေတာ ဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့က ဒီတော်လှန်ရေးကာလတစ်လျှောက်လုံးမှာ ကျွန်တော်တို့ ပြည်သူတွေအားလုံးက လူ့အခွင့်အရေး ချိုးဖောက်ခံရတာ ဖြစ်တယ်။ မတရားသောနည်းလမ်းဖြင့် ဖမ်းဆီးခံရတာ၊ သတ်ဖြတ်ခံရတာ၊ ကျွန်တော်တို့ဒေသတွေကို လေယာဉ်နဲ့ ဗုံးကြဲတိုက်ခိုက်ခံရတဲ့ အခြေအနေမျိုးကို ကျွန်တော်တို့ပြည်သူလူထုတွေ ကြုံတွေ့နေရတာဖြစ်တယ်။ 77 lang na mungkan shinggyim ahkaw ahkang masat ninghtoi ngu ai ga baw kaba kata na Our Voice, Our Rights, Our Future ngu ai kasi ni hpe madung mahta nna woi galaw ai re lam mung matut chye lu ai. Hpawng lamang hta saw shaga da ai magam dap shagu de na, myit su du salang, sara, sara num ni hte Laiza Muklung kata kaw na hpaji jawng ni kaw na jawng ma ni, KSCO tat kasu jawng ma ni yawng marai 200 grup yin shang lawm ai hte angwi apyaw galaw la lu sai lam shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai.